Yo nunca creí en los finales felices. No en un mundo donde el amor se mide por goles y no por latidos. Hasta que mi gemelo, Antonio, abrió la boca en el vestuario y soltó mi secreto como un penal fallado: Ricardo es maricón. ¿Entrenador? Perdí mi puesto en el equipo ese mismo día. Pero gané algo peor, la verdad de que mi propia sangre podía traicionarme más que cualquier defensa rival. Y en el partido decisivo, con el estadio de Burgos rugiendo como un toro herido, yo no solo jugué, yo renací de las cenizas de esa mentira. El sol de Burgos se filtraba a través de las persianas rotas de mi habitación. Un cuchillo de luz que me despertaba cada mañana como un recordatorio cruel de que el día empezaba de nuevo. Me llamo Ricardo. Tengo 24 años y soy el delantero que todos en el Club Deportivo Burgos soñaban con ser. Hasta que dejé de serlo. No por falta de talento, mis pies hablaban un idioma que el balón entendía mejor que yo, sino porque mi corazón latía al ritmo equivocado. Amaba a un hombre. Amaba a Javier, el portero de nuestro equipo, con una intensidad que me quemaba las entrañas cada vez que lo veía estirarse bajo el arco, salvando goles como si salvara mi alma. Antonio y yo éramos como dos caras de la misma moneda, gemelos idénticos, nacidos en las calles empedradas de este rincón olvidado de Castilla y León, donde el viento del Duero susurra secretos que nadie quiere oír. Él era el extrovertido, el que reía fuerte en las tabernas y coqueteaba con las camareras para que nos sirvieran una ronda extra. Yo era el callado, el que observaba desde las sombras, memorizando cada curva del cuerpo de Javier durante los entrenamientos. Compartíamos todo, la misma cara angulosa, los mismos ojos castaños que brillaban bajo el sol implacable de los campos de hierba reseca, la misma cicatriz en la rodilla izquierda de una caída en la infancia. Pero no compartíamos mis noches de insomnio, cuando me imaginaba los labios de Javier rozando los míos en el vestuario vacío. O peor, cuando la culpa me ahogaba porque sabía que en Burgos, amar así era como jugar con fuego en una catedral gótica, todo arde en silencio. Nuestra familia era un esqueleto de tradiciones. Papá, un exobrero de la fábrica de vidrios que ahora se emborrachaba en el bar del barrio, nos había criado con la idea de que los hombres de Burgos eran de hierro, duros, leales y, sobre todo, heterosexuales. Mamá había muerto cuando teníamos 10 años. De un cáncer que se la llevó tan rápido como un contragolpe. Desde entonces, Antonio y yo éramos el uno para el otro. O eso creía yo. Él me cubría en las fiestas, inventando excusas cuando me escabullía para ver a Javier en secreto. Ricardo está cansado del entrenamiento, decía con esa sonrisa que desarmaba a cualquiera. Pero en el fondo, yo sentía la grieta, sus miradas cuando me pillaba mirando demasiado tiempo a Javier, sus silencios cargados después de las duchas colectivas. El equipo era mi refugio y mi prisión. El Club Deportivo Burgos, un equipo de tercera división luchando por ascender, era el corazón palpitante de la ciudad. Los domingos, el estadio El Plantío se llenaba de almas hambrientas de victoria, gritando himnos que olían a cerveza y a orgullo castellano-leonés. Javier y yo habíamos empezado como amigos, pases precisos en el campo, bromas en el banquillo. Pero una noche, después de una victoria ajustada contra el Valladolid B, nos quedamos solos en el bar de la esquina. Él me miró con esos ojos verdes, heridos por una ruptura reciente, y dijo: Ricardo, ¿por qué siempre huyes cuando te toco? No huí esa vez. Sus labios sabían a sudor y a promesas rotas. Y en ese beso, Burgos se desvaneció, solo quedamos nosotros.
Dos cuerpos chocando como balones en un córner. Desde entonces, vivíamos en las sombras. Encuentros robados en el parque de la isla, donde el río Arlanzón murmuraba aprobaciones indiferentes, mensajes codificados en el grupo del equipo, disfrazados de tácticas de juego. Yo era el artillero infalible, marcando goles que nos acercaban al playoff. Pero cada celebración era una máscara. Antonio lo sabía todo. O eso pensaba. Él me había visto una vez, saliendo del coche de Javier al amanecer, con la camisa desabotonada y el corazón en la garganta. Hermano, ten cuidado, me dijo esa mañana. Su voz un hilo tenso. Asentí. Pero en mi interior, el miedo ya había echado raíces. En Burgos, ser gay no era solo un secreto, era una sentencia. Historias de jugadores expulsados, de familias que se rompían como jarros de barro. Y yo, con mi puesto en el 11 inicial, con sueños de primera división, no podía permitírmelo. Los días se acumulaban como nubes de tormenta. Entrenamientos brutales bajo el sol de julio, donde el entrenador, don Manuel, un viejo lobo con bigote gris y ojos que perforaban almas, nos machacaba hasta el límite. Ricardo. Más hambre. Antonio. Cubre a tu gemelo como si fuera tu propia piel. Gritaba. Y nosotros obedecíamos. Porque en el campo éramos invencibles, yo atacando, él defendiendo. Un dúo que los periódicos locales llamaban los gemelos de hierro. Javier, desde la portería, me lanzaba miradas que eran pases invisibles, promesas de noches futuras. Pero en casa, compartiendo esa habitación estrecha en el piso de alquiler cerca de la catedral, Antonio empezaba a cambiar. Sus preguntas se volvían afiladas. ¿Por qué no sales con esa chica del bar? ¿Ricardo? Mamá querría verte feliz. Yo reía. Desviando, estoy bien. Hermano. El fútbol es mi novia. Pero sus ojos decían otra cosa, juicio. O peor. Lástima. Una tarde de agosto. Después de un partido amistoso donde marqué un hat-trick, todo pareció perfecto. Celebramos en el vestuario. Cervezas volando. Risas resonando contra los azulejos húmedos. Javier me rozó la mano al pasar. Un toque eléctrico que me dejó temblando. Antonio lo vio. Salió en silencio. Y yo lo seguí, pensando que era solo cansancio. En el pasillo, me acorraló contra la pared. Dime la verdad. Ricardo. ¿Es con él? ¿Con Javier? Mi corazón se detuvo. Negué con la cabeza. Pero mis ojos me traicionaron. Él suspiró, como si cargara el peso del mundo. Esto nos va a joder a los dos. Hermano. No supe entonces que esas palabras eran proféticas. El dolo se acumulaba, invisible como el polvo en las calles de Burgos, esperando el viento para levantarse y cegarnos a todos. Las semanas siguientes fueron un baile en la cuerda floja. Cada entrenamiento era una batalla interna. Yo corría, sudaba, disparaba al arco con una furia que don Manuel alababa. Ese es mi killer, Ricardo. Pero por dentro, el secreto me roía como un perro callejero. Javier y yo nos veíamos menos. Por miedo. Un beso robado en el baño del estadio.
Sus manos en mi cintura marcando moretones que ocultaba con mangas largas, una noche en su piso diminuto en el centro, donde el olor a café quemado se mezclaba con nuestros gemidos ahogados. «Te quiero, Rick», murmuraba él contra mi cuello. Y yo creía que eso bastaba para desafiar al mundo. Pero el mundo de Burgos no perdonaba. Era una ciudad de catedrales imponentes y murallas medievales, donde la tradición pesaba más que el progreso. Y los chismes corrían más rápido que un contraataque. Antonio se volvió mi sombra. Al principio, pensé que era protección, me cubría en las comidas familiares con papá, desviando preguntas sobre mi soltería crónica. Ricardo está enfocado en el ascenso. Papá. Las mujeres vendrán después, decía con esa facilidad suya para mentir. Pero pronto, sus silencios se volvieron pesados, como el humo de los cigarros que fumaba en el balcón por las noches. Lo encontraba allí, mirando las luces de la Plaza Mayor, con una expresión que no reconocía, no ira, sino algo peor. Una tristeza que me hacía sentir culpable sin saber por qué. ¿Qué te pasa, Anto?, le pregunté una noche, sentándome a su lado con 2 cervezas frías. Él me miró. Sus ojos mis ojos reflejando las estrellas frías. Me preocupa que esto te destruya, hermano. El equipo. La familia. ¿Y si sale? Le aseguré que no saldría. Que Javier y yo éramos invisibles. Pero en su abrazo esa noche, sentí rigidez. Como si ya hubiera decidido algo. En el equipo, las tensiones crecían. Don Manuel nos reunía en charlas motivacionales, proyectando vídeos de grandes derbis madrileños. Pero sus ojos se detenían en mí más tiempo. ¿Estás distraído, Ricardo? Ese pase fallido en el último ensayo no es tuyo. Negaba, apretando los dientes. Pero sabía que el rumor empezaba a filtrarse. Un compañero. El mediocampista gordo al que llamábamos el Toro. Me había visto salir con Javier de un bar. No dijo nada. Pero su risa en el vestuario sonaba hueca. Javier me advertía, cuidado, Rick. Burgos no es Barcelona. Aquí, un maricón en el equipo es como un traidor en la muralla. Lo besaba para callarlo. Pero el miedo se colaba en nuestras sábanas como el frío del Ebro en invierno. Papá notaba algo. En las cenas escasas, arroz con pollo recalentado. El televisor zumbando con la liga. Sus comentarios caían como hachazos. Los hombres de verdad conquistan. Hijos. No se esconden detrás de excusas. Antonio desviaba. Pero yo sentía su mirada, evaluándome. Una noche, después de que papá se durmiera borracho en el sofá, Antonio explotó. Dime que no es verdad, Ricardo. Dime que no estás jodiendo tu vida por un capricho. Estaba en la cocina, con un vaso de vino temblando en la mano. Yo me quedé helado. El agua del fregadero goteando como un reloj. No es un capricho. Es quien soy. Las palabras salieron solas, crudas. Y vi el horror en su cara, no rechazo, sino pánico. Eres mi gemelo. Somos uno. Si caes, caigo yo. Me abrazó entonces. Pero fue un abrazo de despedida. Aunque no lo supe.
Los entrenamientos se volvieron infernales. Don Manuel nos ponía a correr vueltas hasta que el aliento ardía en los pulmones. Gritando, el ascenso no espera a los débiles. Antonio y yo corríamos lado a lado. Como siempre. Pero ahora había un abismo entre nosotros. Él me empujaba más fuerte en los tackles. Como si quisiera golpear el secreto fuera de mí. Javier. Desde la portería. Me lanzaba balones con fuerza extra. Sus ojos diciendo aguanta. Pero el dolo se acumulaba, noches en que no dormía. Imaginando el escándalo, mañanas en que el espejo me devolvía un rostro demacrado. Ojeras como surcos en la tierra castellana. Amaba a Javier con una ferocidad que me aterrorizaba, sus risas roncas. La forma en que sus dedos trazaban mapas en mi espalda. Pero el precio era alto. Empecé a fallar pases. A dudar en el tiro. Don Manuel lo notó. Ricardo. ¿Qué demonios te pasa? ¿Problemas con una tía? Reí. ¿Forzado? Pero Antonio. A mi lado. Se tensó. Una tarde lluviosa. Después de un ensayo desastroso. Todo implosionó en el vestuario. El agua de las duchas caía como lágrimas colectivas. Vapor nublando el aire. Yo me enjabonaba rápido. Evitando miradas. Cuando Antonio se acercó. ¿Entrenador? Dijo. Su voz cortando el ruido como un silbato. Don Manuel levantó la vista. Toalla al hombro. Dígame. Chico. Antonio tragó saliva. Y yo supe. En ese instante. Que el mundo se acababa. Ricardo. Es gay. Está con Javier. No puede jugar así. Nos va a joder a todos. El silencio fue un trueno. Mis manos se congelaron bajo el agua. El jabón ardiendo en los ojos. Javier. Al fondo. Soltó un hijo de puta. Pero don Manuel ya había enderezado la espalda. ¿Fuera? Ricardo. Hoy no. Mañana hablamos. Salí desnudo al pasillo. El frío pegándose a mi piel como vergüenza. Y vomité en el suelo de baldosas. Antonio no me siguió. Mi gemelo. Mi mitad. Me había vendido por lealtad al equipo. O eso creí. La noche cayó sobre Burgos como una losa de granito. Pesada y asfixiante. Me encerré en mi habitación. El colchón hundido bajo mi peso. Mientras el río Arlanzón rugía afuera como si se burlara de mi ruina. Antonio llamó a la puerta una vez. Su voz un murmullo, Rick. Ábreme. Tenía que hacerlo. No respondí. ¿Qué hay que decir cuando tu sangre te apuñala? Javier llegó más tarde. Escalando por la ventana como en nuestras noches locas. Pero esta vez sus brazos eran consuelo. No pasión. Lo mataré. Gruñó. Sus puños cerrados contra mi pecho. Lo besé para callarlo. Salado de lágrimas. Pero el beso sabía a hiel. Se acabó. Susurré. Él negó, no para mí. Pero yo sabía que sí. En el club deportivo. Un gay no era jugador, era veneno. Al día siguiente. Don Manuel me citó en su oficina. Un cubículo polvoriento detrás del estadio. Oliendo a café rancio y a sueños frustrados.
sentado tras un escritorio cubierto de tácticas garabateadas. Me miró como a un extraño. Ricardo. Antonio me lo contó. Es verdad. Mi garganta era arena. Asentí. Corto. Y vi el desprecio filtrarse en sus ojos, no odio puro, sino decepción. Como si hubiera fallado a la ciudad entera. Mira. Chico. Te quiero en el equipo. Eres oro. Pero esto. En Burgos. La directiva no lo traga. Los sponsors. Los aficionados. Un escándalo así nos hunde. Hablaba en código. Pero el mensaje era claro: elige. O el amor o el balón. Perdiste tu puesto. Por ahora. Salí de allí con las piernas de plomo. El pasillo del estadio estirándose infinito. Afuera. El sol de septiembre quemaba. Pero yo estaba helado. Antonio me esperó en el parking. Apoyado en mi coche viejo. Un Seat destartalado que habíamos comprado juntos. Hermano. Era por tu bien. Si salía peor. Lo empujé. La rabia estallando como un volcán dormido. Por mi bien. Me has jodido. Anto. Somos gemelos. Joder. O eso solo vale cuando te conviene. Sus ojos se llenaron. Pero no de lágrimas, de defensa. Pensé en el equipo. En papá. En nosotros. Tú estás ciego por ese. No terminó. Javier apareció entonces. Saliendo del gimnasio. Y Antonio se calló. Pero el aire crujía de odio. Vete a la mierda. Le escupí. Subiendo al coche. No miré atrás. Conduje hasta la isla. El parque donde todo empezó con Javier. Y lloré hasta que el río se emborronó. Los días se volvieron un limbo gris. Me relegaron al banquillo. Por bajo rendimiento. Decían. Pero todos sabían. Los compañeros me evitaban, palmadas que se quedaban en el aire. Chistes que morían en la garganta. El toro me miró una vez. Con lástima. Y murmuró: ánimo. Rick. Todos tenemos demonios. Javier fue el único ancla. Nos veíamos en su piso. Follando con urgencia. Como si cada orgasmo fuera el último. No te rindas. Jadeaba él. Sus uñas clavadas en mi espalda. Pero yo me rendía un poco cada día. Papá lo supo por los periódicos locales, un artículo velado, problemas internos en el CDB, lesiones o algo más. En cena. Su tenedor raspó el plato. ¿Qué coño pasa? ¿Ricardo? ¿Drogas? ¿Mujeres? Antonio desvió. Nada. Papá. Estrés. Pero sus ojos me suplicaban silencio. Y yo obedecí. Tragando la bilis. El aislamiento me comía vivo. Caminaba por las murallas de Burgos. Donde los turistas sacaban fotos inocentes. Y yo veía fantasmas, mi yo de antes. Corriendo libre. Soñaba con goles imposibles. Despertando con el corazón galopando. Antonio intentaba reconciliarse, mensajes. Hablemos. Rick, una cerveza en el bar. Donde se disculpó con voz ronca: te quiero. Hermano. Solo quería protegerte.
Lo perdoné a medias. Porque la sangre tira. Pero la grieta estaba allí. Profunda como el Arlanzón en invierno. Javier y yo nos volvíamos tóxicos, celos cuando él charlaba con otros. Miedos que nos separaban en la cama. Si me eligen entre tú y el equipo. Le dije una noche. Él se levantó desnudo. Furioso, elige ya. Ricardo. No seas cobarde. Salió. Y yo me quedé solo. El techo girando como un estadio vacío. La presión crecía con el playoff acercándose. Don Manuel me ponía en los minutos finales. Pruebas humillantes donde fallaba bajo las miradas. Despierta. Killer. Gritaba. Pero yo estaba muerto por dentro. Antonio brillaba en defensa. Cubriendo mis ausencias. Y los aficionados lo aclamaban, gemelo de hierro. Ironía cruel. Una noche. En el puente de San Pablo. Me encontré con un viejo amigo del barrio. Ahora casado y padre. Oí lo tuyo. Rick. Lo siento. Macho. Pero. ¿Por qué no lo controlas? Su compasión era veneno. Regresé a casa. Donde papá dormía. Y por primera vez. Odié a Burgos, sus catedrales mudas. Sus calles que juzgaban sin palabras. El dolo se acumulaba. Capa tras capa. Hasta que respiraba vergüenza. Javier me mandó un mensaje, te necesito. Ven. Fui. Y en su cama. Mientras sus cuerpos se entrelazaban. Sentí el abismo. No era amor, era supervivencia. Y cuando él se durmió. Yo me vestí en silencio. Sabiendo que el turning point se acercaba. Inexorable como un balón rodando hacia la red. El estadio El Plantío era un coloso de hormigón y pasión contenida. Sus gradas vacías esa tarde de octubre como un juicio silencioso. Don Manuel me llamó para una charla privada, en realidad. Un ultimátum disfrazado de consejo paternal. Ricardo. La directiva presiona. Si no demuestras que estás enfocado. No terminó. Sus ojos decían, elige el armario o el banquillo eterno. Asentí. Mudo. Y salí al campo. Donde el césped húmedo olía a promesas rotas. Antonio entrenaba solo. Tackles furiosos contra conos invisibles. Me acerqué. Impulsado por un masoquismo nuevo. ¿Por qué? ¿Anto? ¿Por qué me traicionaste? Se detuvo. Sudor goteando de su frente idéntica a la mía. ¿Por qué te vi destruido? Ese Javier te come vivo. ¿Y yo? Yo no podía verte caer solo. Lágrimas en sus ojos. Por fin. Somos uno. Rick. Tu dolor es mío. Lo abracé entonces. Un abrazo que dolía como una fractura. Y susurré, ya caí. Gracias a ti. Esa noche. El secreto explotó. Un compañero. El toro. Lo soltó en el grupo de WhatsApp del equipo, Rick y Javi. ¿Pareja del año? Cara llorando de la risa. Emojis para disfrazar el puñal. Los mensajes llovieron, risas. Preguntas. Silencios que gritaban. Javier me llamó histérico, se acabó. Renuncio si no lo niegas. Colgué. El teléfono ardiendo en mi mano.
Corrí a su piso. El viento de Burgos azotándome como latigazos. Lo encontré empacando. Su rostro una máscara de ira y miedo. Dilo. Ricardo. Dime que no es verdad. Pero lo era. Y en ese momento, con sus maletas a medio cerrar, el turning point me golpeó, no más mentiras. Es verdad. Te amo. Y no renuncio a ti. Él se derrumbó, sollozando contra mi pecho. Y yo con él. Dos hombres rotos en un suelo de linóleo barato. Afuera, la lluvia empezó, lavando las calles pero no nuestras almas. Al día siguiente, el vestuario era un campo minado. Don Manuel nos reunió. Su voz un trueno, esto queda aquí. Nadie habla. Ricardo. Javier, demostrad en el campo que sois profesionales. Pero los ojos de los compañeros eran dagas. Antonio me evitó. Su culpa un muro. Yo me vestí en silencio. El jersey pesando como plomo. En el entrenamiento. Fallé todo, pases desviados. Tiros al aire. Patético. Gritó el toro. Y algo en mí se quebró. Empujé a Antonio en un tackle. No jugada, sino rabia pura. Rodamos por el césped. Puños volando. Hasta que don Manuel nos separó. Fuera los dos. Esto es un equipo. Joder. Sangrando del labio. Miré a mi gemelo, ahora sí somos uno. En el dolor. Él se levantó. Limpiándose la sangre, nuestra sangre. Y murmuró, lo siento. El escándalo se filtró a la prensa local. Crisis en el CDB, romance prohibido amenaza el ascenso. Titulares velados. Pero Burgos sabía leer entre líneas. Papá me confrontó esa noche. Su aliento anís, dime que es mentira. Hijo. No un maricón en mi casa. Las palabras me atravesaron como un cañonazo. Es verdad. Papá. Soy gay. Silencio eterno. Luego su bofetada. Un eco en la cocina. Fuera. No eres mi hijo. Antonio intervino. Pero yo ya corría escaleras abajo. El frío nocturno mordiendo mi piel. Dormí en el coche de Javier. Acurrucados en el asiento trasero. Temblando no solo de frío. Hemos tocado fondo. Dijo él. Besando mi sien. Asentí. Pero en el fondo. El vacío me succionaba, sin equipo. Sin familia. Sin nada. Solo nosotros. Frágiles como un pase al vacío. Los días fueron un descenso al abismo. Me echaron del piso compartido, Antonio pagó mi parte. Avergonzado. Y me mudé al sofá de Javier. Un exilio voluntario. Entrenaba solo en parques olvidados. El balón rebotando contra árboles como burlas. Don Manuel me llamó, vuelve. Chico. Prueba en el filial. Humillación pura. Pero acepté. Porque el fútbol era mi oxígeno. Javier se quedó en primera. Su portera salvando goles mientras yo languidecía en categorías inferiores. Nuestras noches eran sexo desesperado. Folladas que dejaban moretones y lágrimas. No te merezco. Gemía él. Y yo lo callaba con mi boca. Pero la duda crecía, ¿era amor o codependencia?
Antonio vino una vez. Con una botella de vino y ojos hundidos. Papá está destrozado. No come. Lo miré. El rencor aún fresco. Tú lo empezaste. Hablamos horas. Desentrañando la madeja, su miedo a perdernos a todos. Su propia confusión al verme diferente. Pensé que si lo sacaba, te curarías. Confesó. Reí amargo, no hay cura. Anto. Solo aceptación. Se fue al amanecer, prometiendo mediar con papá. Pero yo ya no confiaba. El vacío me envolvió, caminatas solitarias por el cartulario, donde los monjes medievales susurraban absoluciones que no llegaba. Toqué fondo una noche. Solo en el estadio vacío. Gritando al cielo, porque yo. El eco respondió, silencio. Tétrico. Roto. Esperé el clímax que me redimiría o me mataría. El playoff contra el Zamora CF se acercaba como un tren sin frenos. El estadio el plantío hinchado de expectación. Banderas ondeando como venas expuestas. Yo estaba en el filial. Pero don Manuel me dio una oportunidad, entra en el segundo tiempo. Ricardo. Demuéstrame que vales. No era piedad, era cálculo. El equipo necesitaba mi gol. Y en Burgos. El talento a veces eclipsa los pecados. Javier. En la portería. Me lanzó una mirada durante el calentamiento, hazlo por nosotros. Asentí. El corazón un tambor de guerra. Antonio. En defensa. Me rozó el hombro, juega como antes. Hermano. Su toque quemaba. Pero lo usé como combustible. El primer tiempo fue un infierno, Zamora nos machacaba. 1-0 en el marcador. Sus delanteros como lobos hambrientos. En el banquillo. Sudaba más de nervios que de calor. Los aficionados coreando nombres ajenos. Entré al minuto 55. El rugido del estadio un bálsamo y una espada. Corrí. El césped devorando mis tacos. Y por primera vez en meses. Me sentí vivo. Un pase de Antonio preciso. Gemelar me dejó solo ante el arco. Disparé. El balón curvándose como un beso traidor. Y entró. 1-1. El plantío estalló. Y yo corrí al córner. Lágrimas mezcladas con sudor. Javier saltando desde la portería para abrazarme. ¿Eres tú?, gritó sobre el ruido. Pero el clímax no fue el gol, fue lo que vino después. En el vestuario. Eufóricos por la prórroga. Don Manuel entró con la directiva, trajes grises. Caras de piedra. Hemos hablado. Ricardo se queda. Pero discreción absoluta. Silencio. Entonces, algo en mí se rompió del todo. Me levanté. Jersey aún pegado al cuerpo. Y dije lo que nunca había dicho en voz alta, no. No más mentiras. Soy gay. Y Javier es mi pareja. Si eso jode el ascenso. Que se joda. Merecemos jugar como somos. El aire se congeló. Javier se puso a mi lado. Mano en mi cintura, yo también. Los compañeros murmuraron sorpresa. No odio. Y Antonio. Pálido. Susurró, Eric. Pero yo continué. Voz temblando pero firme,
He sacrificado todo, familia. Sueños. Por encajar. ¿Basta? Si me echan. Que sea de pie. Don Manuel se frotó el bigote. Ojos entrecerrados. ¿Estás loco? Chico. Pero. El talento habla. Querer. Y calla en público. No era victoria, era tregua. Pero para mí. Fue liberación, el peso del armario se evaporó. Dejando moretones pero libertad. Salí del vestuario con Javier. Manos entrelazadas ante miradas atónitas. Y el pasillo nunca pareció tan ancho. Afuera. La noche de Burgos nos envolvió. Luces de la catedral parpadeando como aprobación tardía. ¿Lo hiciste? Murmuró él. Besándome contra la pared. Reí. Eufórico, lo hicimos. La prórroga fue poesía brutal. Zamora atacó. Pero yo defendí como nunca. Tackles que crujían huesos. Pases que tejían redes invisibles. Al 90. Un córner, Antonio cabeceó. Yo rematé de volea. 2-1. El pitido final fue un alarido colectivo. El estadio un mar de abrazos. Corrí a la grada. Donde papá, convencido por Antonio, estaba. Rostro surcado pero ojos húmedos. Hijo. Empezó. Lo abracé. Perdonando en silencio. Antonio se unió. Los tres gemelos en espíritu. Rotos pero enteros. Javier me levantó en hombros. El equipo coreando nuestros nombres. No era el fin del odio, Burgos susurraba aún. Pero era nuestro triunfo, amor sobre silencio. Verdad sobre miedo. En la celebración. En el bar del equipo. Brindamos con sidra espumosa. Antonio me dio una palmada, perdóname. Rick. Fui un idiota. Asentí, ya pasó. Somos familia. Papá. Callado en una esquina. Levantó su vaso, orgulloso de ti. Hijo. De los dos. Lágrimas colectivas. Risas que sanaban. Javier y yo bailamos en un rincón. Cuerpos pegados. El mundo desvaneciéndose. Por primera vez. Amé sin cadenas. Los meses post-playoff fueron un renacer lento. Como el Duero descongelándose en primavera. El CDB ascendió. Titulares en el diario de Burgos alabando, el dúo gay que salvó la temporada velados. Pero revolucionarios. Don Manuel nos protegió. Gruñendo a la prensa, aquí jugamos fútbol. No chismes. Javier y yo nos mudamos a un piso cerca del estadio. Paredes pintadas de azul como el cielo castellano. Noches de cenas caseras y sexo tierno. Sin urgencia. Esto es real. Me decía él. Trazando mi cicatriz en la rodilla. Asentía. Pero las cicatrices internas tardaban más en fab. Antonio pagó su precio, papá lo culpó al principio. Tú lo jodiste todo. Y él se hundió en silencios. Entrenando hasta el amanecer. Hablamos mucho. Hermanos de nuevo, temía perderte a ti. Al equipo. A todo. Confesó una noche en la isla. Pero el amor no se pierde, se elige. Lo perdoné del todo entonces. Abrazados bajo las estrellas. Gemelos en alma. Papá cambió despacio.
Primero, una cerveza compartida, luego. Cuéntame de Javier. Orgullo gay no era su mundo. Pero el amor lo era. Mientras te haga feliz. Hijo. Murió un año después. De un infarto silencioso. Pero en su funeral. Susurró, juega fuerte. Ricardo. Por mí. Lloré. Pero con paz. Ahora. Corro en primera. El balón un viejo amigo. Javier y yo. Anillo en el dedo, matrimonio civil en 2026. Burgos testigo. Enfrentamos miradas. Pero las devolvemos con goles. Antonio es capitán. Su defensa mi escudo. En las noches. Cuando el viento aúlla. Miro el Arlanzón y pienso, sobreviví. No gané trofeos dorados. Pero gané verdad. ¿Y el amor? Es un partido eterno. Con prórrogas y penales. Pero yo elijo jugarlo entero. ¿Tú lo harías?